Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb, hnub no tuaj saib tsiaj pem roob no ces coj tus nyuam aub no ua luag tuaj. Tus no yog ib tug nyuam aub xwab aub raws zoo na tus no. Aub mos mos xwb, muaj li ntawm 8 hli ntau ntawd xwb na tus no. Tsis yog aub loj loj na, aub hom nrab ntawd, aub tsis tau tim xyoo ces yeej ntsuab luaj no xwb na yom. Tsis tau tso raws ib tug ntxhiab tsiaj loj, kauv npua teb tej ntawd tsis tau tso si li na. Tseem npaj siab hais tias cia thaum uas nplej txhaws no seb puas muaj npua teb los li cas thiaj tau raws mam li yees yees rau peb sawv daws tau saib na. Nws niam nws txiv kuj yog ib tug aub raws zoo kawg na tus aub no. Yog cov kuv tso tso rau nej ntawd ua ntej ntawd lawm, cov phaum aub yau tom qab no na. Kuv tus dawb dawb saib no ces npua muab tom xiam sab ceg tseem tsis tshua tau zoo heev na. Nws txoj leeg tu lawm ces ua rau nws mob sab taws lawm ces thiaj li tshuav tus no. No ib tug nyuam aub tseem dua no xwb na, zoo nkauj kawg. Twb kauv rau sab laug na tus aub no. Npaj siab saib tom ntej no kuv yuav yees rau peb sawv daws tau saib tias raws zoo li cas na. Txhua txhua tus, tus maum xya tus no na yom, nws cov me nyuam ces raws txhua tus li no, tsis hais phaum twg li na. Nyuam qhuav plig nias tag tau ib ob hlis no. Zoo nkauj kawg na. Tus maum xya tus no yog tus kuas kuas na, tab sis muaj ib tug txiv aub zoo nkaus tus no. Tus ntawd mas kuj yog raws dais, raws npua, raws kauv, raws txhua yam na tus ntawd. Yog tus aub tawv heev na tus no txiv no. Tab sis tus no no ces nws cev nqaij txim plaub ces yeej zoo nkaus li tus ntawd lawm, tab sis mas nws yog tus maum xwb. Yog nws yog tus txiv thiab ces yeej yog kiag li na. Zoo no na. Tseem tsis tau tiav aub tseem me no na. Tsis tau zoo tso raws heev. Yog kom zoo tiag ces tsum yog ib xyoos nce ntawm tod mas thiaj li yuav kho na, thiaj li yuav raws tau aub los. Ntawd kuv lam muab yees rau peb sawv daws tau saib li no xwb. Tej zaum yees rau peb sawv daws tau saib seb nej puas nrog kuv nyiam xwb na. Txog qhov tso tawm ces yuav tsis tso na yom.